Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Aikkafor IDP kemor Serung ammare, hás gorí masum bacca ibáre ekka botti goijje. Telor mare boro foijje de, maye, ekbar maye nasta wagara bese, nasta wagara bese de, mesalan telot foijje de. Hás gorí ekbar tinna na fut fita, mesalan zamai wagara yo nai. Á fua wala yo beci dukot. Báiyain deikkó né uggwá masum bacca furi giyé de, maye bóle fiça bese. Toi fiçár telor horiyar mazé asé, horiyar mazé fori e masum bacca furi giyé. Aijja hála battún de asé, bóin battún de asé, na zamai nai, na uggwá fut fita nai. Toi besiri soli no fare de, ere fuain ore salat de hondilla gorí fiça banai ane, fiça besi ane. Hé ottór modde musibotor uore musibot. E gura masum bacca ibáre hár ekzonor hók boinne, mane ki, e masum bacca ibár zangán basabálla. Onora añára saile please, e maiyafua ibár, mane ki, ferecani gán dur gorí ane. Ar zada asé, kissú tiya foisa musahada gorí, e boinnor dilor modde kúci diyum. Ar gura masum bacca ibár siyara saine añára masum bacca ibár ikká sai roileyó, añára dui tin tiya modot gorí. Allar waste ze honó bái ziyántu fare yíantun e video gán share gorí, ek tiya dui tiya musahada di feçá bóli acá mut gorí, hondilla gorí ocánti gorí, aijja de asé mane ki onorar hañsé muúntun video loi aiccé de báiyain. Añí mani de incállah mot foijjonto dóri así, incállah añár fúañti oneyo cámil óibo bóli acá gorí, incállah. Te video gán zeddúr fare eddúr nocor goró, endilla uggwá masum aijja hondilla tokolifot uoralla bade keu hoi no fare, sára gara gura furi giyé goi de, maye fiça bese de, héçe mani tel foijje de, sára gara gura hondilla gorí ói giyé goi. Te aijja honó surot nai dabai goríbolla bóli re. Te aijja hálot mare añárar uore aiccé de yíanor mare añárar beci beci cukuriya. Ín añára faijjí de no, Allah gorá bad de, Allah endilla gorí farir de añára. Hás gorí boin maye ki hoó de onora ekka fúni saile beci behétor óibo, hás gorí. Assalamu alaikum. Ó bái, añí tuáñrare hoó de, tuáñrare zana moto hóbor gán bái, añí mui beci dukor hálotor maze, mujitor hálotor maze bái, añí. Tuáñra kini gorí rahámotor nozore sai, ekzon mozzi bare ki gorí tuáñra zodi modot sodot gorí faijjó de, beci bála óibo bái. Allah rahámot óibo, tuáñrar uore Allah rahámot óibo bái. Tuáñra kini gorí meherbani goró, mozzi bare sai, ekzon beci dukor hálotor maze mui. Nasta besibolla bóli tel fagai endore fuaye mor gaa dóri de aiyé de, héçe sossorai den telor horiyar maze fua bóli giyé de. Yián tuáñrare zana moto bái, tuáñrar dilor maze rahámot nosib goró bái. Allah rahámotor nozore sai, ekzon tuáñra ki gorí more saájjo gorí faro no só. Boin maye hoi no zane de, fuar dukkór kaháni, elaj gorí no fare de, ekka sára onora bidecór bái bondú ókkolore hoó za de, hás gorí e masum bacca ibáre sai, nizor góror ikká sai, tura muzahata gorí faille beci lak lak cukuriya óibo. Allar ikká sai bade, onora ekka sára. Boin maye hañder de há, fucá hori nai de fúrai giyé goi de, dukkór hálotot, añáráre hañdi rañdi buzái de háiye, Cáker bái ore hoi de háiye, mesalan mare Cáker bái ore hoi de háiye, Cáker bái mesalan mare, sáti bái ore zaiba mesalan video gorot di de. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, hás gorí Nur Kamal bái beci beci cukuriya. Toi ziba aijja Aikkafa IDP kemor mare, endilla Bangladecor kemor mare, Bormar kemor mare, Cáker báiyor edde Nur Kamal báiyor wasita loire ze maa boinainde faida hásil gorí farer. Sirif lizilla Allar waste, Allaré razi goríbar niyote ziín añára mani decíl 2012 tuloti goromor. Te Allaye mani decíl 2012 tuloti 2022 foijjonto zedún mehénnot gorábar Allah fokti mehénnotor Allah kobul gorí bóli hámic kom dua gorí. Te báiyainde subut gorók no gorók, ó bái, hás gorí koumor ham zibon bór gorát tákiyum, tuñí yó gorát tákiba. Ar añár hotá tuáñró hoibó, tuáñr hotá añáró hoibó, endilla bóut fitina ókkol soli zaibó goi. Kiyólla añárar koumor adot óiye de hondin en hoilé, mani ekzone ekkán bálai ham gorér, bálai ham yián keéngorí rukibálla saá. Kiyólla añárar koumor bútottu beci icca 100 mare 90 zonottú cótan cúar ói giyé goi, cótan góli giyé goi. Hotá buzí faijjó niya? Te tola foriyóre, video aijja Aikkafa IDP kemor mare alhamdulillah, añí nize baze no zanor babujud yó maa boin ókkole hoódde bordac gorí de fari, tará zimmadar ókkole héndilla video ókkol aníyore der. Te hín mare hámaha ailam yó, añí mani decíl incállah mot foijjonto dóri así, incállah añár fúañti oneyo cámil óibo bóli acá gorí incállah. Te video gán zeddúr fare eddúr nocor goró, endilla uggwá masum aijja hondilla tokolifot uoralla bade keu hoi no fare, sára gara gura furi giyé goi de, maye fiça bese de, héçe mani tel foijje de, sára gara gura hondilla gorí ói giyé goi. Te aijja honó surot nai dabai goríbolla bóli re. Te aijja hálot mare añárar uore aiccé de yíanor mare añárar beci beci cukuriya. Ín añára faijjí de no, Allah gorá bad de, Allah endilla gorí farir de añára.